Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Yiáñttu onár cámne Suratul Hujurator 12 lombor ayat telawot gorá zar. Dui ek din foijjonto íbar boyan soli aiyér. Tóile fottóm lombor mazé Allah pak Robbul Alamin e ayat mazé añáráre hedayot diyé de, guman gorá, beci beci guman ókkol asé, endilla bas guman, iín óilde guná, tuáñra iínottú ki goró, forhez goró, dure táko. Eé, yar foróttu Allah hoódde, "Wala tajassasu, wala tajassasu." Tajassus maana endilla ar zonor hotábattára hoór, tuñí zaiyóre mogor íba tuñí no fúno fán gorí hoitó sar. Mogor tuñí zaiyóre íbar hotágan mani sur gorí fúnibálla fikiror mazé lagi giyói. Yiánoré tajassus buli hoó. Mani ar zonor bétor hotá, raz hotá, ziyán tuáñttú cúbaibálla sar, hoóde yiánoré sur gorí fúni malum goríbálla, zanibálla kucíc gorón, yiánoré tajassus buli hoó. Endilla Allah e dusára ekká zonor erimma hotá, ze hotár dar, ze hotágun tuáñlla fúnonon, mani ki? Tuáñttú cúbaibálla sar, iínottún tuñí ki goró, forhez goró. Tóile mogor Híbaye ki gorér, ki no gorér, tóile yián tuñí zanonor ham no. Agottún tuáñr fikir tuñí goró. Ar zonor fikir goríbar age nizor fikir nize goró, yián beci behétor. Walakin bafe zodi erimma fuaindor zimmadari mare erimma fuain ókkole endilla bout ciz ókkol goré, endilla golot ham ókkol goré, sur gorí sar gorí goittó saá, kintu íin ammar nizor bafe fúnon, íin nizor bafe fúniyóre fuare e golot rastattún sóhi rastar torof anon, yián óilde jayes, yiánoré tajassus no dóribo, yián tajassus amma dahel no óibo, bafolla gorí foroz de, fua uggúa golot ham gorér, golot rasta mare zar, hóraf rasta mare zar, erimma sur gorí sur gorí, erimma maiyafuain ókkol loi hotá hoór, e musolman, edilla gorí górot dóri gile, tóile e ma bafottún, tóile fua íbar íntun basai rakón, yián óilde e ma bafolla goríyore, erimma foroz, ei sippa ma bafolla tajassus ze ekkán asé yián jayes. Hotá buzá aiccé né? Kintu hontaralla no. Am manúic, ítara tuáñttú ciz ekkán cúbaibálla saá dóri gile, tuñí íbare yián cúbaibálla do. Tuñí íba zaiyóre fún gorí no fúinno, fúniyóre yián agura gorí feliba. Tóile endilla gorá, ene tuñí íbar ekkán fúinno no fúno ene dóri agagura gorí felon, ene iínoré hoóde tajassus. Hotá buzá aiccé né? Endilla hákeme, zibá niki decór hákem, za maldar hákem asé, toi íballa yó erimma honik maincé erimma hóraf haz gorér, burai haz gorér, erimma íba yiánor ma talac mare gorór, talac gorón, eé? Yiánoré hone hóraf haz gorér, horom bura haz gorér, yiánoré talac gorón, endilla hákem ókkololla yó jayes, tajassus hákem ókkololla. Ítaralla ki asé, óre jayes asé, kiyá manúic ókkole hóraf haz goríbo, bura haz goríbo, tóile ziyánor dara, tóile manúic íba hórafot foribó, burait foribó, etolla tóile hákem ókkolottuno erimma ki gorá, e nizor koume hórafit no fore fán, erimma hono hóraf haz gorót dóri gile, burai haz gorót dóri gile, íinoré zeddúr fare eddúr kontrol gorón, yiánor mare tajassus no óibo. Tajassus háram de, hon tajassus, ziyán Mone goró, honíkottu andecá óiye dé, mani e hotágan dóri dusára uggúa manúice fúne dóri gile, íba mani añáre nuksan foóñsaibó, hórabi foóñsaibó, eé? Yían íba héfazot no rakíbou. Tóile én hoódde dóri gile, érimma uggúa maincór hotáre tuñí fúnon nan. Tóile íba tuáñttún e hotá yían héfazot goríbolla sar. Íba tóile mogor tuñí zaiyóre fúnon. E yíanoré Allah Kuranor mazé mana goijjé dé, tuáñra ki no goijjó, érimma no fúinno, yían tajassus yían gelde bilkúl hí haram. Hotá buzá aiccé né yían? Tóile honíke tuáñre fúnaibálla nosár, tuñí sur gorí sur gorí fúnilon, tóile éilla ekála báfite fúnto sar, giya, tuáñre nohoito sar, tuñí zaiyóre fúnilon, yían óilde boro jurum, e tajassus yían bilkúl haram, yían tuñí gorí no. Tóile mosolon hákem ókkolor zimmadari somporke ekkán wakiya boyan gorí, Hozorot Faruk Azom roziyallahu taala anhur ekkán wakiya. Yad aiccé, Hozorot Faruk Azom roziyallahu anhu zettót mazé Amirul Muminin accíl, óde íbaye ratiya, adá raitta, érimma bicí bicí, mani, Modina Monowarar golli ókkolor mazé gocto goittó. Mani hone hoór ki ham gorér, hone ki ham nogorér, eé? Córiyotor baáre honó ham gorér né, íin saitó dé. Yá añárar ziín niki Bormát táite ziín niki uçá accíl, eé? Eçé zaiyóre ziín niki mazi boinné, héd mazi, said mazi, boro héd boinné, íine toó érimma gúre, ítara gúre, ítara kiyólla gúre dé? Hoóñtte, hone ekkán hóraf ham goríbou, ítattu kissú thiañ neerai faijjúm, ítattu keéngoríyoré thiañ fucá hái faijjúm. Córiyotor bifokké óile óggoi, córiyotor fokké ham goillé goróggoi, córiyotor befokké ham goillé goróggoi. Kintu ítattún híyanor honó ki nái, hóbor nái. Tóile ítar ham óilde córiyotor muafek óile ók, córiyotor muafek noóile noók. Tóile íte zodi ki érimma hóraf ham goré dé ekkán deki faijjí dóri gile, tóile kissú thiañ amodoni gorí faijjúm. Hén hoiyóre ki goré, mazi ókkol érimma uçá, uçá ókkol érimma golti golti ratiya gúriya, mani loi loi gúribou. Mogor hóde Hozorot Faruk Azom roziyallahu, Umar Faruk roziyallahu anhu, hóde érimma gúitto de no, hóde érimma rastai rastai gúitto, hóde ekkán zagar háñttun guzoredde cómot mazé, hóde ganor abas faiyé, manúic ókkole hóde hudun éndilla cúr córab ókkol háiyore, abas ókkol aiyédde fúner. Hozorot Umar Faruk roziyallahu taala anhu e hálotor mazé, gór yíanor mazé dahál óiyore dekédde, kissú manúic ókkole córab fiyér, ar kissú ókkole gana bazanar mazé mosto ói giyégoi, gan bazanar mazé érimma dewana ói giyégoi. Tóile fáseki fujjari ham ókkol mazé lagi giyégoi. Hozorot Faruk Azom roziyallahu taala anhu hóde taráre ki gorí féille, dóri féille, dóriyore hóde tuáñra yían yían mazé hóde ki guná ham ókkol goróddiya, hóde tuáñra ki fosatore folaibálla soór néki? Tuáñra ki fosatore, ede tuáñra ki folaibálla buli soór néki? Hóde bekkún, hóde tuáñra bekkún ki mujere? Eén zettót mazé ói hér uggúa dhoóñr mikká nái né? Eé? Ze honó zagar mazé hámaka faltu hudú manúic táke, ér bútore uggúa faltu, bútore dhoóñr uggúa faltu táke. Íbaye ene, íbattún hóraf hotá, érimma Kuran hádis hotá boóut malumat táke. Eé? Hóraf ziín asé ítarattu ki kura moloi ókkole hoóde hotá hudúno, ín bicí yad táke. Tóile ettunor mazé Amirul Mumininor hóde boro ze uggúa asé íbaye hóde añára toó ekkán guná goijjí dé, yáni añára córab háiyi, hóde yían ekkán guná goijjí dé. Lekin one toó hóde sara guná bekkín hóde one gorí felaiyé, one toó añárattú bicí guná gorí felaiyé. Hóde ki guná goijjé? Hóde fottóm lombor mazé hóde one tojossusor guná goijjó. Kiyólla? Kuran Córif mazé Allah mana goijjé, "Wala tajassasu." Eé? Tuáñra ar zonor fucída hotá no fúinno, eén hoóire mana goijjé. Tuñí hóde añárar giya gorí din fúinto aiccó, tóile tuñí tojossusor mazé dahál ói giyói. Tóile Kuran Córifor hókum ekkán Allah mana goijjé, éndilla sis ekkán goijjó tuñí. Tóile tuñí ekkán guná goijjó. Duisára lombor mazé tuñí góror mazé bela ijazot dahál óiyo. Kurane Korimor mazé Allah pak Robbul Alamin hoói diyé dé, Ki goríballa? Ejaz sára góror mazé no dhukiballa. Hóde yá ekkán goijjó duiyán. Hóde tesara lombor mazé óilde, hóde tuñí hóde bodgumani, bodgumani mazé yó dahale Kuran Córif mazé bodgumani no goittó hoiyé. Tóile becumar guná hóde bodgumanittún tuáñra ki goró, forhez goró en hoiyé. Tuñí hóde añáráre bodgumani goijjó. Hózorot Faruk Azom rodiyallahu taala anhu formadde, hóde tuáñráre, hóde e hotá iín, iínor somporke añí tuáñráre iín sára guná añí gorí félai buli hoór. Hóde iín bekkúnor defa goríballa buli hoóre, tuáñráre añí ehón kissú no hoóir, cúthi di felir. Hóde biyanna bekkúnore añí mataiyum. Bekkún to añí guná gorí félai. Tóile iínor juab dibálla añí tuáñráre mataiyum. Zettót mazé biyane óiye, ítara bekkúnore mataiye, buzaiye. Hóde Allah taala ze ekkán niki bonda ókkolor tojassusor hókum, hóde hókum goijjé, yían uotók mazé mana de. Zettót mazé honó insánor zimmadari, hóde honó zimmadari honó insánor no táke, hóde íballa buli hoóre tojassus mana de. Kintu ziín amir ókkol asé, ítarare hóde zimmadari iín aiyé, honnún ítarattún, hár ek zimmadar ókkolottún, iínor somporke kali kiyamotor maçor mazé juab diya foribó. Hóde etolla, tóile tuáñra endilla gorónor duara fura mulukor mazé foisá zekkán asé yían foli zaibogói. Hóde yían ki no, tojassus no yá. Yían ki no, tojassus no. Etolla faltu faltu ziín niki bicí boro cóitan ókkol asé, ziín niki boro beyadob ókkol asé, ítarattún bicí hotá yó monot táke, ítara toratori gorí maincóre, elime alem ulama ókkolor duara toratori attack gorí félaibo. Ín óilde manúic ókkolor, ziín niki beyadob, fasek, fujjar, ín ókkol asé, ítarar ham óilde yían. Tóile tojassus, tóile buzá giyé de, am manúic ókkololla, kintu tojassus zekkán asé yían jayes nái, lekin yíanottún tojassus zekkán asé yían, zekkán niki asé yían, erimma maa bafolla, góror zimmadar, erimma hákem ókkololla buli hoóre, yían ki no, mane no, yían háram no, kintu am maincólla buli hoóre, erimma ar uggúa maincór hotábattára fúnon, erimma dusára zonor razoré fúnon, yían jayes nái, héndilla fúnibálla buli kucíc gorón jayes. Ehón to tilifonor zomana.